ddechreuodd yr englyn gobeithio gan yr athro Gwyn Thomas, os newch chi roi croeso mawr i fe. Mae Barddas newydd gyhoeddi diweddariadau o'r hen englynion yma. Mae'n amhosib i chi fod yn Gymro neu Gymraes gyflawn heb fod chi'n berchenog ar y copi yma, y copia tebyg i hwn de. Rwan, dwi'n dechrau trwy sôn, da ni'n arfer meddwl fod y traddodiad barddol Cymraeg wedi dechrau yn y 6eg ganrif wrach yn yr Alban. Ond mewn gwirionedd, nid dechrau oedd hwnnw, ond parhad o hen traddodiad llawer hyn, sef Celtaidd. Oedd y traddodiad hwnnw wedi bod yn mynd ymlaen am 1,500 o flynyddoedd cyn y 6eg ganrif. Felly dyna un peth i gofio, nid dechrau, ond parhad ydy'r traddodiad barddol Cymraeg. Yr ail beth ydy, da ni ddim yn sylweddoli lawer ohono ni, na do na ddim cynghanedd yn y rhan gynhara o'n traddodiad ni, hyd at, dydwch, y 10eg ganrif ar 10, mi ddatblygodd y gynghanedd yn system yr adag honno. Felly, yn yr englynion cynnar yma, dos na ddim ond amball i gynghanedd ac amball i drawiad o gynghanedd. Oll i dos yr englynion yma, pethau byr yn trio dweud pethau yn weddol gryno a chyrhyddgar ydyn nhw. Wel, mae'r ysgrifenwyr clasurol yn sôn am addysg y derwyddon a'r bardoi, y beirdd, a'r gweledyddion yn y Gymdeithas Geltaidd. A'r disgrifiad ydy i bod nhw yn dysgu llawer o benillion dros lawer o flynyddoedd. A dwi'n meddwl na rhywbeth tebyg i hyn ydy'r englynion cynhara sydd gynno ni. Bod na, wrth gwrs, datblygiad wedyn arnyn nhw. Da ni'n meddwl am englyn fel mesur, fel arfer, 4 llinell, ond mae yna amryw o fesurau. Mae yna englyn milwr er enghraifft, da chi'n 2 llinell o 7 sillaf yn nodlu fel arfer, nad ydyn nhw'n rhyd barticlar ynglyn â sillafau yn y cyfnod cynnar yma. Mae yna englyn penfyr, 10, 6, 7 o sillafau. Mae yna englyn byr crwca o 7, 10, 6, a dirodlu ddim yn gyson, ac englyn gwastad, sef 4 llinell o 7 sillaf. Rwan ta, mae yna wahanol fathau o'r englynion cynnar yma. Mae yna englynion crefyddol a llawer iawn ohonyn nhw. Wedyn, mae gennych chi ganu gwirebol fan yno fo. Gwireb ydy rhywbeth sydd yn wir bob amser. Nid ddangosau chi mewn 2 funud beth dwi'n feddwl. Mae yna gwirebau natur ac mae yna ddisgrifiadau natur. Felly, disgrifiad o natur ydy odyd eiri o dyr rhyw. Mae'n bwrw eira ar ochr yr all heddiw. Dim yn bwrw eira ar ochr yr all bob amser, mae'n bwrw ar rai adegau o'r flwyddyn. Mae hwnna'n disgrifiad natur. Neu gorwyn blaen afall. Mae brig prenfala yn wyn iawn neu yn ddymunol iawn. Wedyn, mae gennych chi sylwadau ar fyd natur sydd yn wir bob amser, a gwireb ydy hynny. Pyrddyd bran, buan iorchwyn. Mae bran yn bob amser yn ddi bitch, a mae iorch, sef math o garw, yn rhedag yn gyflym. Mae hynna yn wir bob amser. Bydd goch crib ceiliog. Mae'n arferol i grib ceiliog fod yn goch, a ci ceiliog yn goch bob amser, mae hwnna'n wireb felly. Rwan, mae rhai o'r sylwadau hyn braidd yn amlwg dydyn. Chi bod crib ceiliog yn goch, dys chi'n misio athrylus i ddarganfod peth felly, neb sydd efo gallu yn psychic i ddarganfod bod crib ceiliog yn goch. Ond, mae'r bobl yma yn dechrau sylwi ar y byd o'i gwmpas nhw. Ac mae yna rai wedi awgrymu, galla sylwadau o'r fath, mae nhw yn sbio o gwmpas y byd ac yn creu canlyniadau neu sylwadau ar hynny. Mae math o ymchwil sydd yn mynd i wyddoniaeth yn y pen draw. Da chi'n sbio o'r gwmpas ac yn dod i ganlyniadau a gasgledau amdano fo. Wedyn, yn y canu yma, mae gennych chi weithiau rhyw dynnu coes, cynefin bran a chanu. Mae bran ydi arfer canu, wel, dim diolch yn fawr. Wan ta, mae'r
Ac y sactrwydd sydd gen nhw yn dangos bod nhw'n llawer nes at y byd naturiol na gyda ni. Mae'n sylwadau nhw ar y byd, ar anifeiliaid, a'r byd natur yn fanwl iawn. Mae'r un peth i'w gael yn Iwerddon yn gynnar. Mae'r un math o ymateb i'r byd o'i chwmpas nhw. Wel, rwan, mae gennych chi ganu gwirebol am bobl hefyd. Swn i'n dweud trydydd troed, sa rwy'n gallu darfod hwnna i mi. Trydydd troed i hen i ffond na. Mae hwnna'n ddihareb gyda ni bellach, ond mae'n digwydd yn ei chrynswll yn un o'r englynion yma yn yr Oesoedd Canol. Felly mae yna rai barhad hir i rai o'r pethau yma. A dwi'n meddwl i bobl ifanc heddiw, na'r un peth sydd ddim na'r goll ydy, efo'r dechnoleg newydd yma, nad ydy pethau ddim yn cario drosodd fel yr oedden nhw o un genhedlaeth i'r llall. Ac mi oedd pobl yn hen iawn mewn gwirionedd. Diwrnod y blaen, oedd hi'n sôn am ganu llywar chen ar y gororau yma, ac o'n i wedi clywed fy nghyfaill yn dweud, mae'r gwynt o hen Bengwern rwan. Wel, mae Pengwern yn dod yn ôl 7 neu 8 gan mlynedd, ond oedd y cof yn dal yn fanno. Mi glwys i am ddau yn Amlwch wedi ffrio fo'i gilydd, ac ond yn cytuno'r pen draw ac yn dweud, awn i ddim i berffro. Be mae hynny'n olygu? Yn yr 20fed ganrif, da chi'n cael dyn yn sôn am awn i ddim i berffro, de. Yn y berffro, oedd y llys, y fan oedd y gallu cyfreithiol, y fan oedd y gallu llywodraethol, ac oedd y 1282 oedd Llywelyn Llywelyn yn cael ei ladd, ac eto yn yr 20fed ganrif, oedd y cof yn mynd yn ôl i'r hen lys ma'n berffro. Felly mae bethau yn cael ei cadw yn y cof yma, hyd at yn cyfnod ni, yn rhyfeddol a dweud y gwir. Wran ta, trydydd troed i hen i ffon, na chi. Wran, dyma chi sylw arall, ysodidog wyneb cuo gar gyda mynych a threiddi. Peth pryn ydi wyneb clen gan rwy'n da chi'n nabod neu gan gyfaill, os da chi'n mynd ar draws i dio yn rhy aml. A meddylwch chi wan am yr amser oedd da chi wedi eistedd lawr am banod o defn ac yn oc ar drws. Da chi'n gwybod pwy sy'n nhw. Wel, da chi'n mynd rhy hoff o'i gweld nhw ar ôl hynny. Wedyn, dyma chi'n sinigaidd iawn ydi hon am y natur ddynol. Mae treithau tafawd a wythpau geidawd, ni byddai gymydawg neb rai. Peta'r tafod yn dweud, yr hynna wyr y galon, fydda yna neb yn gymdogion. Mae'n sinigaidd iawn di am yr ddonoliaeth. Meddwch am hon wedyn, rhag newyn nid oes wyledd. Os da chi'n llwgu da chi'n mynd i fod yn gwrtais iawn efo neb, da chi'n mynd i anghofio am eich gwyleidra. Wel, wan ta, dyma chi sylwi ar y bobl a sut maen nhw'n ymddwyn, a hynna ydy dechrau seicoleg mewn gwirionedd, y dechrau amrwd ar seicoleg. Wedyn mae gennych chi englynion a chwedlau. Swn i'n deud wrthych chi rwan, dyna glystiau mawr sydd gennych chi nain, neu dyna ddanadd mawr sydd gennych chi nain. Dwi'n gobeithio bod ni gyd yn gallu cysylltu hynna efo y rhigan, chwedl y rhigan fach goch, de. Wel, rwan mae gennych chi englynion fan hyn, mae'r darna'r rhyddiau sydd yn mynd ar goll ohonyn nhw, ond mae'r englynion sydd fel arfer yn disgrifio teimladau cryfion neu sgyrsiau yn dal i fod gyda ni. Felly, mae yna chwedl am llywar chen, oedd hwnnw yn byw yn 6eg ganrif fel cymeriad hanesyddol, ond mae'n cael ei godi eto a creu fel rhyw ddrama neu stori amdano fo yn cael ei chreu ar y gorora yma fan hyn o gwmpas amwythig fodern. Ac ar hyn mae o'n wneud, mae o'n hen ŵr bellach, all o ddim ymladd. Ar hyn mae o'n wneud i annog i feibion i fynd i ymladd, a maen nhw'n mynd. Ond mae'n un peth arwyddocaol iawn, na hen ddyn ydy hwn, na all o ddim ymladd. Mae yna rhyw ddiamadferthedd fan hyn, ac mae'r diamadferthedd hwnnw, mae'r pwy bynnag ar ei cyfansoddi rhain wedi dewis y diamadferthedd yna i gyfleu i chi math o deimlad oedd yng nghanol y 9fed ganrif, 850 fath felly, ar y gorora fan hyn, lle oedd Mersia wedi ennill tir a wedi concro nhw. Mae'r un peth yn wir am chwedl Heledd, mae hi'n ferch, chi'n gweld, bod na, dwi wedi dweud o blaen, ferched sydd yn belbyddig yn arweinwyr cad ymysg y Cymru,
merch ddiamadfer sydd hon, felly bydd chi hen wr a merch sydd yn brif gymeriadau fan hyn yn dangos diamadfersedd yn wyneb y gelyn yma sydd wedi goresgyn y tir mewn gwirionedd. Mae yna un peth arall, dwi am dynnu'ch sylw chi. Mae'r hen wr yma wan de yn dweud betwn dedwydd di hangen, swn i'n ddyn dedwydd wedi colli i fab de, os ti di denc, os ti di dod yn rhydd, ond dydio ddim o dedwydd. Yr hyn ydio ydi diriaid. Diriaid ydy'r gair sy'n rhoi direidus i chi, ond mae direidus yn llawer rhy ysgafn gair i gyfleu'r diriaid yma. Diriaid ydy yn eithriadol o anffodus, a mae y diriaid a'r dedwydd yma yn dangos i chi ffordd arbennig o feddwl, bod yna Gristnogaeth yn yr englynion cynnar yma, eto mae rhyw hen gredoau yn dal yno, ac oedd y gredoedd, os ydych chi'n cael gelyn ddedwydd, dda pob peth yn mynd o'ch blaid chi drwy gydol eich bywyd, os ydych chi'n cael eich geni yn ddiriaid, fath ben eithaf chi, oedd bob peth yn mynd yn groes i chi, syniad anymunol iawn am fywyd. A meddyliwch am hyn ta, ni rhaid i'r dedwydd ond i enni. Mae'r llinell yna yn ei chrynswff yn yr hen englynion yma. Pan o'n i'n fyfyriwr ag adra o'r coleg, a dyma rhyw ddynas yn gofyn i beth i'n neud ywan, wel, dwi adra mewn o fi de, faint o wyliad i hwn wedi hi de, wel, tan ddiwadd Medi, ni rhaid i'r dedwydd ond i enni meddeith o hi. Felly oedd y dywediad yna oedd yn 1000 flynyddoedd oed yn dal yn fyw ymlaen â Ffestiniog yr adag hynny. Ac mae yna lot fawr o'r hen bethau yma, fel dwi wedi dweud, yn y cof cyffredin sydd gynnon ni, ac perygl mwyaf yn y cyfnod ni ydy fod y beth yn dod ar draws y co yna a'i falirio fo. Wel, wan, na i fod yn ddistaw o fyna ac geith Tom mynd ymlaen.